Espanya, no volem ser un país ocupat. Volem la independència, volem per Espanya, no volem ser... Perdó. Quasi. Està temps. Pagues bé? Espera, que a sota tinc una samarreta que també la porto per l'ocasió.
is crimped off by Spain, thus devastating our economy, because repressive sentences passed by Franco are still in force.
mitjana superior. La diferència entre els impostos que la nostra ciutadania ha de pagar i els serveis públics que rep representa un veritable espoli. Un sense parangó en el món llengua de cultura i patrimoni europeu està en risc. Cal que els catalans ens mobilitzem i ens aixequem pacíficament en defensa dels nostres drets individuals i col·lectius. Tots nosaltres hem entès que és l'hora de dir prou. L'Europa dels estats es consolida per la voluntat dels estats que la formen. I el somni de l'Europa dels pobles i de les nacions s'ha esvaït per molts anys, si no definitivament. Hem vingut a Brussel·les amb dos objectius, independència com a objectiu en els seus programes electorals. La Unió Europea amb els mateixos drets i deures que la resta dels estats actuals. Els eslovacs, els eslovens, els lituans, els letons, els estonians i com abans ho van fer els irlandesos, polonesos, finlandesos, hongaresos i tants pobles europeus a mesura que han anat retrobant la llibertat. Som una nació! Som una nació! Som una nació! Volem l'estat propi! Visca Catalunya lliure! Visca! Catalans here present and those who have not been able to travel with us today, but are here with their heart, have gathered to proclaim that we want Catalonia to have a place in the world alongside the other nations of Europe. A free nation, a modern nation, one which is advanced, just, responsible, cultivated, open to the world and proud of itself. Because we have full right to this and because we want a state of our own. Democracy was recovered in 1977. Catalonia recovered her dream of regaining her political status within a democratic federation. However, as a result of the coup d'etat of February the 23rd, 1981, Catalan hopes of reaching a bilateral relationship with Spain
have been dashed. This has become clear in the appalling episode by which our Statute of Autonomy has been mutilated, a process which still doubtless will be confirmed by the forthcoming sentence of the Tribunal Constitucional Español. Judges at the service of the Spanish parties, PSOE and PP, is to decide against the will of our people as expressed at the polls. Dependence on the decisions of the state, of the Spanish people, is leading us to a desperate situation. Daily, the Catalan language is losing vigor and prestige as its social usage is progressively reduced as Spanish institutions launch campaigns of cultural homogenization, spoliation. It daily affects the lives of our people and puts social cohesion at risk. All of us have understood that it is the moment to say enough. Pro. Dream of a Europe of peoples, of free peoples, has been swept away for many years, if not forever. Once and for all, we want the Catalan national parties to place independence as an objective of their election programs and self-determination as a priority in their government action. We do not want government agreements which fail to make clear maintaining independence to enable us to become a state in the European Union with the same rights and obligations as the rest of the member states. We want to open our heart to the rest of the world and show them that there is a conflict in our country, in Catalonia, a conflict of a peaceful future. We want to vote on this for ourselves. We want to freely decide our own collective future like the citizens of Montenegro, like the citizens of Greenland, who have recently done so, and as the Slovakians, the Slovenians, the Lithuanians, the Latvians, the Estonians did a few years ago, and as the Irish, the Poles, the Finns, the Hungarians, and so many other nations of Europe have done before us. Because the future is ours. With strength and with courage, we want to raise our voices and say, we are a nation. We are not a region of Spain. We are not a region of France. We want to exercise our right to self-determination. We want a state of our own. Long live Catalonia! Visca Catalunya! Cap a Ítaca, en pas ben fet.
som 10.000 catalans. Cridarem ben fort. Som 10.000. Som 10.000 catalans. Ens farem sentir. La gent... Un enterramort. I quan t'acabi a riure, te la pots nenúfars princeses, oh yeah. Sols estem-nos banyant, per exemple dormits, a divertir-nos. Com te dius tu? Jornell? Dimitri. Dimitri. Dimitri of Italië. Oh, David.
Manifest Comunista, Marx, que era periodista, escrivia sobre Catalunya i escrivia sobre la guerra dels matiners, sobre la Segona Guerra Carlina. I això no ho podem trobar? Doncs jo crec que si entreu en el Google i busqueu Marx, Carlins o alguna cosa per l'estil... Trobarem. Però en alemany, sense traduir. Té una... Ell explica la guerra carlina, la guerra dels matiners, i diu allò de que els liberals són les idees sense el poble, els liberals són idees sense poble, i els carlins són el poble sense idees, però són el poble. Doncs això ho diu Marx. Bona precisió. Impressionant, està bé? Sí, impressionant. És més... Està molt bé, ja ho tinc. Va, busca-ho, remena-ho, això. No, perquè sí. I això t'explico als meus nens a la uni. Els nens, Sí, surten soldats d'allà que Espanya tremola. Companys i companyes, si mirem endavant, tot i que ara tenim un calet a l'esquerra, però doncs sí, mirem a la dreta, hi ha el que és la porta veritable dels Països Catalans. Aquí comença la nostra estimada terra, la nació, 150 quilòmetres fins al sud, és el riu Guardamar.